Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Mukudziwa kuti nthawi imene anthu amakangalika za kampeni, ambiri adayamba kulengeza zokhuzana ndi migwirizano imene akufuna kupanga nawo. Ndipo chipani cha aford chinalengeza kunena kuti ichochi chifuna chigwire ntchito ndi chipani cha dpp pamene mtsogoleri wake a Enoch Kamzingeni Chihana adapanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika ngati president amene iwo agwire nawo ntchito ndipo iwowa adasiya kuti sakapereka nawo mapepala ofuna kukhala nawo pa ballot paper koma iwowa akufuna kugwira ntchito ndi apm. Ndipo izi zitachitika, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha aford a Timothy Mtambo adanena kuti iwowa sangakwanise kugwira ntchito ndi apm ndipo sangasapote apm pa zifukwa zosiyanasiyana. Chifukwa cha iwoyo nchonena kuti amanena kuti akudziwa bwino kuti pali history yonena kuti m'mbuyomu chipani cha dpp chidapanga sideline kapena kuti chidasiya a Chakufwa Chihana pa udindo onena kuti amafuna nawonso akhale second vice president malingana ndi mmene adagwirizanirana ndi a Bakili Muluzi. Tikudziwa bwino kuti mnthawi ya Muluzi, a Chakufwa Chihana adakhalapo nawonso second vice president, amenewa ndi bambo awo a Enoch Chihana, ndipo chipani cha udf chitawinanso 2004 kuti chipite chiyike a Bingu pa mpando, zidapezeka kuti a Bingu aja adasintha cha kuyambisa chipani chawo cha dpp. Pamenepo kupezeka kuti a Enoch Chihana, a Chakufwa Chihana basi adapeza kuti akhala panja pa boma ndipo sadakhalenso second vice president wa dziko lino kuchokera mnthawi imeneyo. Nde zimenezi akuti a Timothy Mtambo adaona kunena kuti iyayi, izizi sizoyenera kuti ifenso tizisapoti chifukwa zoterozo zithanso kuchitika kachiwiri ndipo iwo akuona kuti history isazibwereze yokha iyayi. Nde adapezeka kuti adakana kugwirizana ndi a apm, amenewa Timothy Mtambo. Koma lero a Enoch Chihana ndi second vice president tsopano. Sitikudziwa zoti a Mtambono akumva bwanji pa zimene adayankhulazi. 25 elections. Let me outline with clarity why I and many of my colleagues within the party, and of course many other supporters of the party and well-meaning Malawians, cannot support a DPP AFORD alliance. Firstly, there are serious historical concerns regarding the trustworthiness of the DPP, especially in its dealings with AFORD. We have not forgotten how, in the run-up to the 2004 elections, the late Chakufwa Chihana, may his soul rest in peace, founder and then president of AFORD, entered into an alliance with UDF following a request by former President Bakili Muluzi to support Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace as well. The agreement included a commitment to appoint Chihana as second vice president once UDF formed government. But Bingu betrayed the promise. He turned his back on the alliance. He formed the DPP and sidelined AFORD. Peter Mutharika was part of this betrayal. And today, it is the same Peter Mutharika making similar promises to AFORD. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on us. We will not walk into that trap again. Mongokumbusana eti, mongokumbusana eti, chipani cholamula mu dziko la Malawi chikatuluka mboma Chimayenera kukhala kunja kwa boma zaka zosachepera 25, mathamangira 30. Congress yakhala kunja kwa boma over 25 years. Timati tikumbusane pano ku DPP kukuti muiwale, Congress ikhala ikulamula another 30 years kusogolo. Take my word, take my word. Zoti muzabwereranso mboma posachedwa apasi, muiwale zimenezo. Panopo muli pa chilango. Chilango chomwe amapereka Amalawi ndi zaka zopambana 30. So bakhalani kaye pa benchip. UDF idakalandirabe chilango, koma munangwira kwira chifukwa munachita kuyiphuma a DPP. PP nde sitimayiwerengera chifukwa sinalowepo mboma, chifukwa choti inachita kusankhidwa. Komanso iyiwale, Congress ndi chipani chachikulu kwambiri chimene mwene akuziwa nyewa kuti sichikutuluka mboma. Ife tikapita ku stadium tilibe timu, koma timaziwa kuti timu yowina ndi iyi. Panopo ikuwina ndi Congress, mufune musafune, kaya mulengeze kuti azabera asazabera, Congress ikhala ikulamulira. Ndakamba, ndakamba, muiwale a DPP. Komanso china chimene ndingangokukumbusani pang'ono chonena kuti misonkhano ya Congress itu, anthu amene amapita ku misonkhano ya Congress, they are not forced kupita ku misonkhano ya Congress. Ali ndi chovotera. Amapita ku matured people, samapita kukaonera madrama, samapita for entertainment. Olo anthu mutapanga misonkhano yochuluka bwanji, yochuluka anthu bwanji azipani zina, muziwe kuti 95% ya anthu amene amapita ku misonkhano yanu alibe chovotera. Congress, amene amapita ku msonkhano wa Congress ndi kuti wafuna kuchokera pasi pa mtima, ndipo iyeyo ali ndi chovotera. Ndikuvala pano, so musazalire kuti atibera mwakuno mwakuti. Anthu amabwera ku misonkhano anu, anthu ambiri, koma alibe zovotera. Mutenge mawu amenewa. DPP sikubwereranso boma. Palibenso chipani chomwe chitalamule dziko la Malawi another the next 5 years imene ikubwerayi. Ndi Malawi Congress Party. Tayankhula, tayankhula. Nde kunalinso akulu awa, nawonso amatha mawu kwambiri kumayankhula monyoza. Mukumbukira bwino kuti mkulu ameneyu amakhala ku South Africa, ndipo amakhala akutulutsa ma videos ake amenewa nkumanyoza chipani cha DPP. Ndipo iyeyu wakhala akuyankhula zinthu zosakhala bwino zokhuzana ndi chipani cha DPP, koma ankaona ngati kuti boma silimagwa, ndipo ankayesa ngati kuti boma la MCP likhalapobe mpaka na kalekale. Ankapusisika ndi zonena kuti palibe chimene wina aliyense angapange, makamaka pofuna kugwetsa boma limeneli. Koma anayiwala kuti kunja kuno kuli Mulungu, ndipo Mulungu amakonda wina aliyense, ndipo samalola anthu ake kuti azizunzika iyayi. Mkulu amene sitikudziwanso kuti kumene aliko akumva bwanji, ndipo sitikudziwa zoti ku Malawi kuno akazabwera azati chani, eh? Chifukwa tu amatha mawu. Ndikumbukira bwino mu video ina yake adanena kunena kuti titha kumangoona ngati kuti professor ali moyo, koma mwina adamwalira kale chifukwa sitikumuona akutuluka, eh? Anayankhula choncho kuti achina Chisale ndi anthu ochenjera kwambiri, atha kumapeza zoti akusunga mtembo mpaka uzafika masiku ovota, mwina amene aja nkuwina, koma kolumbirisa nkuzanena kuti ayi, anamwalira. Anayankhula amayankhula ndi zosakhala bwino kwambiri mkulu ameneyo. Nde iyayi, ife muchita muja mmene mmachitira muja mma comment section. Ino ndi Malawi Lero. Not forced kupita ku misonkhano ya Congress. Ali ndi like, chovotera. share. Amapita ku matured people, samapita kukaonera madrama, samapita for entertainment. Olo anthu mutapanga misonkhano yochuluka bwanji, yochuluka anthu bwanji azipani zina, muziwe kuti 95% ya anthu amene amapita ku misonkhano yanu alibe chovotera. Congress, amene amapita ku msonkhano wa Congress ndi kuti wafuna kuchokera pasi pa mtima, ndipo iyeyo ali ndi chovotera. Ndikuvala pano, so musazalire kuti atibera mwakuno mwakuti. Anthu amabwera ku misonkhano anu, anthu ambiri, koma alibe zovotera. Mutenge mawu amenewa. DPP sikubwereranso boma. Palibenso chipani chomwe chitalamule dziko la Malawi another the next 5 years imene ikubwerayi. Ndi Malawi Congress Party. Tayankhula, tayankhula.